District Press Club of Karbi Anglong asai hem along KAWJF atum pen pherangke amei kephapon. Lakhai 21 Borjan Karbi Aron Barim Karkli Amei KAKA atum kethirthip adim aklong aphan pini tarpangthek anujok kesompon. KAAC Chairman MAC Raju Tisso alongle along keche aso atum longle ahemphu do chinilor penta beha amen pen kedo bor-iji aphan kabor-i. District Press Club of Karbi Anglong asai hem along KAWJF atum pen pherangke amei kephapon. Lasonsi non malom social media ahongjai along video langno mate ot langno kachoklem avideo social media along kachethangplup Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi angbong video langno rat athengno keklang ham aputhak penang an rat ahongjai along chethangponplup anpinlo. Pini ilitum Karbi Anglong angkangpi arlo kedo Karbi arat kopisi kamathaponpo atheke alangli aphan ilitum vote kejok pen kepahai ke Karbi Anglong arat aphan kenangsot ason amung kachingthur amo pen chenglok Karbi Anglong arat hemprek abaha aphan Central Government lapen State Government along ase angtong mate kapachetongdunji aphansi ongdung avote pen alangliphan pahaiponlo. Tangte alangli non Karbi arat aphan ke nongme kalisi nongno vanrong itum vote kepahai ke ale ave anghoi ingnidunra ok kevai kachonam mate ot langno kachoklem non putong pehaidunrong loma. Laso pen ajok Karbi Anglong angkangpi arlo bangso amede kachoteran amede thebomlo. Lasi nongno kevanpidet aputhak mate sai langno kachoklempondet ajok Karbi Anglong bangso aputhak KAWJF Violet Beypi lapen ari sangho atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei along pen kapachinipon alamthe pen le angton pen arjupon ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ram hoi pen nelitum birta chekak dak non nangchetong atum aphan an sitame, nangtum aphan kero bipar peklo. Te pini abang nelitum labangso press meet nanglitum aphan kachopha pon pen nelitum kedo alamthe aputhak alailo. Te aphrangsi abangke kedamtang tarik 14 September arni pen kachethangdut aphoto kelangno, video kelangno laso aputhak si nelitum pini doji. Te aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum press meet kedo der apot nanglitum aphan diya chehanglo. Atheke nanglitum Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan ning chethe do. Lasi ajahak comment chetheklonglo. PC dodet ma, PC latum isamri ma pu kadokave alam ta nelitum chetheklonglo. Lasi labangke nelitum negative damde, nanglitum aphan positive si nelitum ning thedo. Athe nanglitum ning kechethe, Karbi Anglong arat ta ning kechethe kedo apot nelitum keklem kedam, la kadokave nangkelangdun pen kachini apotsi nanglitum nelitum aphan inghong prong ason mate nangkipu asonsi dolo, lasi la nelitum pu ning oi-e. Nanglitum aphan ning chethe si dolo, mane ke kangchek kelong ta dolo, mane ke keru kelong ta dolo dei. Kadokave ta si lason lo rat asai klem atum ke. Si aphrangsi abangke nelitum nanglitum asaino kevangder apot diya chehanglo, lapen kevangder nangkok abang alam sita asap ko jangke than pon chompo. Athema nelitum, neli methang mate keso pen hem atum anta mane isi kesung si do neli ta. Lapen nelitum team atum anta nelitum tarik 11 pen, tarik 10 lo, angsong pen baideo kevang do, nelitum social activist, alangli ke la osomar aputhak pen chenglok kadokave, alangli kethenei lo, Delhi pen kevang do, masa laso baideo lo kethe kevang lo, nelitum program ke tarik 10 pen penap, pen 17 lo dei. Penap ansi nelitum alangli along pen nelitum kejok longji, mane laso program abang nelitum kejok longji. Labangso program abang la-ansi tight lo, child trafficking aputhak lake DC lapen Law and order atum, kadokave itum area area la thana PS lahai rong rup atum si nelitum labangso awareness abang kedam si nelitum nanglitum pen kachepass apor amatsi nelitum ta longledetlo. Halalo nelitum nanglitum athengno kevang longdet abang ke. Si non nelitum chethan aphi na, itum lahai photo langno, video langno, ka-viral aphuthak akehai Birsing Engleng MLA aphuthak alam itum chethan na, aphrangsi nelitum ke sorlo pen apotsi sorlo aphansi nangpaphrangpo. Sorlo aphan alongsi nelitum nang ningje paphrang lapen paphrangji. Labangso video abang nelitum abang kelongder che. Inut ta phone nangkokpo, lason theklong ma, phone nelitum along theklongledet. Inut ta lason alam do nangtum johai la apot chin, apot theklongledet. Lasi ason, mate amung, nelitum along nanglele tik, nelitum kosonsi lahai face body. Lapen social media along theklonglok he bang bang ke, menmen, nelitum rat athengno vangphit, rat hongjai vangphit, hala bang chokche. A video klangdetlo, komane XYZ MLA labang ke rat si theklong. Dak ke komane media atum kapatu avelo, komane Hongphang asong atum kapatu alam si avelo lake. Totally si lake public si theklonglo, public si viral lo. Lalo pulote ladak press meet kedamdun lemdetji, komane komane aphan pudun lemdetji, alam si avelo ke rat si theklonglo. Komane Hongphang asong atum damat nepun longchek ta ho. Ama a video paklang ahe ta ho. Ingsai si ta ho. Hala bang nanglitum public atum kipu aron do. Lapen media atum ta pipedet te media atum ta aron do. Tame non ke media atum si pijok lolo. Rat si lake photo si video si viral. Lalo pulo tangte itum kangkrung kangsai, kopi koson ma ke lata itum ke kenangsot. Apinso aphan helo pule, arleng thelo pule, son pule itum pudun aja ta kali. Arloso lason te lo heno dak le pudun hala ta kali. Kopi koson pen mama itum kachini kenangsot pisi itum rat athengno social media kami itum dam nangji. Lapen es he ka bostu bang itum a mentality itum chelar nangji je non ason a video photo di. Itum kopine hamphang mesen akam alam jongsi itum klem pulote monit atum like ta pibang ave, comment ta pibang ave, share ta pibang ave. Setame kaheno dak asai photo pen chenglo video pulote itum kapachethang bang chatpik pibolo. Itum a hamphang aphan kemesen angthek ma, aphan methang ma charu sana. Kemesen angthek ma. Hula kechoklemdet ketum abang ke lake henolo lake. Henolo latum ke, laso kehenolo abang itum kahenodunlo lake. Kopilo itum kahenodun ko chipu nangji abang ke. Hema kaheno bostu si ako kaheno si itum paklang atum mati. Lasi methang mati henolo lake. Kechoklem keheno atum ke open lo rat theklonglo. Laso pen kapangdakdun kapa-viral, hala ta itum kachokchelo. Lasi labangso case aphuthak chethan pona. Labangso case aphuthak pu abang ke, arloso abang ke, number one arloso aphan puna. Monit kechipari pute methang mati chipari pon paphrang nangji. Ansi bang aphan bang dengleji. Emethang monit along khaino dokok ma bang aphan kaprap pute lake mo. Bang kejong abang ke, chim kejong ke chimun isi ve. Hala chimun, chimun phi ke jo, la chingki do la hala mu, chimun phi nangkejong abang lake. Helar me lake. Lasi itum bang aphan jong jengkoi methang mati jong sina. Halaso video along nanglitum sok ta theklonglo, kadokave ta theklonglo, ladak abang ke. Arloso abang methang si kachituli. Labangso arloso aphan komat tong kepon lone, komat tong kapinkha lone, amethang aning hang tong keklem lone, mate banghini aning chechor tong keklem lone. Hala an abang ke nangli theklongle, kadokave theklongle. Seta non ke kelangno dak ahut, ba kesung kepho ahut, ba chetherak meme apor ahut abang ke, rat tho nangpak, song tho nangpak, political party atum tho nangpak, komane XYZ Samphang asong rong rup atum therak nangkok. Di, hala lo alam abang ke. Lasi ladak nelitum puji abang ke, lason arloso lapen labangso arloso ke lake amuk pini MLA dak atum kalilo lake. Lason ke dolo nelitum along ka-complain ke abang ke. Komane hem ke kiphri dak dolo. Komane ke laso arloso ajoine pen apiso aphan kachetheng ta dolo. Komane ke laso arloso ajoine pen dorma iskai si hini hem palele ta dolo. Komane hem ke laso arloso pen ajoine pen apiso chichi ta dolo. Pulote itum laso arloso aphan pilo itum pupo ke. Mesen abang phi pusi itum puponpo ma. Mate mesen arloso. Hala mo MLA ke hai hala mo dak pusi itum puponpo ma. Lasi dak neli pu abang ke arloso abang ke lake. Totally lake rat ta chinilo. Nelitum ta lake chini kali, lapen ansi chini pute nanglitum ta arloso aphan hang ra statement enot. Pini penap abang pipo laso arloso. Kadokave rat aphan chefe sa hedet. Bang hai hedet. Even alang methang hem chedo he. Nelitum a detail kachelong, kelong ateng pulote laso arloso aphan kiri, nelitum ningin thawang bang kiri. Arloso aphan statement endetji, laso pen aphi si netum social media rat hengno dai si netum chesik. Tame laso arloso aphan netum mang longledetlo. Komat komat netum patujoi ne, methang chepatujoi ne, chininelo arloso abang pini netum ta longledetlo. Pulote, kangsai along kepinsun ave aphan ingsaise. Itum rong gaonbura longnon, sorkari gaonbura longnon, rong arak longnon, customary court non, recho, Karbi recho longnon, judicial court non ta. Dei, inutvet aphan ke kejat ingsaise, hamphang asom ingsaise. Kangsai pote banghini aphan ingsai nangji. Pulote arloso aphan longledet pote itum kosonlo kangsai pi thek dei. Lasi netum abangke arloso long nangji pusi la-an abangke nini nithom ke netum ke ardi bading nangkoklo lapen vangvedetlo netum ke. Seta pini tok ta arloso aphan ta longledetlo. Lasi laso arloso abangke non nelitum puji abangke nelitum channel pen puji abangke penang an statement atum longlo, laso arloso ta henodak pu alam abangke. Lapen laso arloso abangke alang jongsi ingthir-et anim sopi amat komane komane ale ketum mang amuk angle saho bang, abang phalang odak pulote alangli stand pinangji. Je ne poisa chohang dam komen pen non, ba ne sakuri kachohang dam komen pen non, ba ne ini aluhi kachingki dam komen pen non setame nephan amuk nangphalang nodak, nephan lason amek nanglang nodak pu jongsi alang laso arloso aphan keklem bor-i pulote arloso abang statement pinangkok. Ta pini statement kepi kali. Alangli ke kamno choklem long anta even MLA akehai ta chechinine bon. Video mobile chechonkoksi alang chetuli. Rat ta chini lake. Osomar ta buji thek teman ke bujilo lake. Pulo pulote kopilo chun tumpo ke. Media atum pilo pujit kagi ke. Hamphang asom atum kopilo media dodun po ke lake. Itum ke pupo, inut a-representative MLA. Alangli laso arlo aphan lason lason halake itum pubomlo. Rat ta pubomlo. Chokche ke pubomlo. Seta arloso aphan pilo itum puji. Laso arloso aphan jongsi itum pini penap ta langphrong lang pote mo penap penap deke hem pinso atum, hem atum an phalang lami lake. Athe lahai arloso atum dhanda baji abangke latum ke easy money. Karju selek setame ani ta pring pulo abangke English abangke. Easy money pulo mane tangka kejoi. Kam choklemkle, chodamde, tangka kejoi pen lok he. Halase abangke, lason akai ke lake lo-olo. Lasi laso apotsi abang pavirji pulote nangli neli chot kali, kiri rat thot pak pavir nangji. Arlosomar aphan jongsi itum mesen, arlosomar aphan jongsi itum lahai che-control thek pote sopinso atum ke, minute ta nangnelo ke, kengdunpo lake, laso lo se. Setame, emethang atum aphan, emesen arlosomar aphan jongsi che-control thekthe, aning chelar thekthe pulote, kejor bostu lote kenam bostu dopo. Ta kenamji atum abang ahormu nam avedet pote namnedet. Chetene bukulo. Hala helo alam abangke. Lasi, non laso social media pen neli puji abangke, MLA akehai alangli kechoklem kechokche ke kangsai nangji pote rat ong jing sai anlo. Kopilo kangsai dam pote alangli photo video sob pote alangli character si alang a-career already rat chini anlo. Hala helo itum kangsailo. Ingsai si joklo. Another alang aphan kangsai nangji aron do ke lake itum customary court along dam nangpo. Lo atum dam nangpo. La-an pen social media press meet pi aret la kali. Komat ne chokche abang, ajahak atum nelitum aphan comment pilo achu ingtipte pu. Are, achu kangtip nangji apor dote itum achu kangtipji. Damtang achu kangtip tang itum ke, nening kehang mele kangtip kali. Public halaso ahut nelitum aphan jobor jot nangkuri si nelitum aphan pangtip toi. Even akisi nelitum aphan nang pinakhon se. Ta nelitum halaso ta public alam kangtiplo. Lasi lahai abangke itum matha dam nangne. Apor pulote dak ke keplang keduk pu alam lo kangsai ke. Mek atum pulo ke keduk atum masing sai kechot pu. Pini arni ningkan sirkep nelitum asong. Nelitum ninghang pensi komat ke asong chejok dundur amat, ingsai dundur amat, ekdom pu nelitum ave chetheklong le pen. Kesung kepho atum jongsi nangcherapdun tha, ni atum, korte atum, ba baideo atum, lason kesung poroklo pulote, nelitum theknon, thekthe non sitame dunpo, cherapdunpo. Akangsai kapalong ta dolo, kapalong thekthe ta dolo lapen. Seta nelitum pini arni si nening hang nangsi kangsai dunsi lason ho nelitum ave. Tangtang achu kangtip puta lata, family atum aphan nelitum request do do, pini arni ta nelitum along tokdir do. Halaso ateng pensi nelitum kangsai si, laso angdeng kelelo. Laso akam keklem, laso harsai keklem along an sitame, nelitum aphan, pini arni ke, ta kechokche atum si nelitum aphan case nangpidetlo. A-case dodelang non ta nelitum kesong bom nang. Halaso ta public kethorpaklo. Halaso aphan thengbom pu atum ta dolo. Achuki kichot ta kali pu ta dolo. La-ansi itum aphan, netum aphan public a-pressure dolo. Ta netum lason kali. Kechokche malo, malo ingkir bang do itum pirthe along non kedo. Madu ta lam thera avelo. Kechokche ta dolo, tame kechokche atum aphan ta itum ka aning pachelari ta apor biheng di, atum aphan. Not only laso Chirang Tip asomar bolilo, pinso kopilo, sarbura kopilo, madu aphan ta itum apor pinangji. Ante itum bi komat itum pirthe along itum kechok deng kedo. Arnam isi itum aphan kapachelar apor nangpi mati. Ante itum monit chot bo, pi apotlo itum apor pipedet itum. Laso pen ajoksi netum abang ke apor pilo, latum angko ta netum aphan case nangpidetlo. Jo lason, sitame netum ning oi he, rat ason asai klemlo ke lahai dopo. Sitame adhek public atum ta chini nangji, a-situation chinidun nangji, koson ma alam ti lahai mathadun nangji. Lalo. Lapen laso social media non laso video langno, photo langno ka-viral labang ke, labang ke neli puji abang ke, itum viral arat ke lake thek-o dijitin ko he. Tame laso along abang ke itum hala kachoklem pen apar itum kapa-viral atum abang ke di chitherak nangji. Social media platform along ke uve kimi atum tongpi. Sarpi sarbura atum si phone ke-ot thekthe chot. Phone aplang ke thek ke osomar bhat bihek thek masi ke-ot thek saide. Ante labang video photo theklong pen charlivek ko latum. Kacharlilo pote itum ke kapangdangdunlo pu ante ke share atum ke. Itum ke kapangdangdun atumlo. Pulote lasi neli laso channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta itum puji abang ke. Kechokche ma abang aphan itum ingsai na. Kachingsai adim a-platform itum dopik. Rong gaonbura along ma, recho along ma, customary law ma, court ma, law and order along ma, lahai along itum chingsai nang. Sitame lahai a-video ke-share pen kachepatherak pen abang ke itum chingsai nangne. Pini ta neli lasi laso apot ta neli kadokave aphan neli to dapat na. Itum Karbi along angkang along si alam pi apot itum Karbi det si itum chepari nang. Bang akhai aphan itum koi koi bonong neli si neli. Laso media along tame neli to dapat ta neli ningje ponlo pen chuniri ponlo. Kachethan kacheparen hem isi along mai kata hem isi nangji. Bang aphan apar dun long nangne. Bang atum ke itum aphan klemri pu nangpudunde. Bang atum aphan ke, bang atum ke itum aphan virkok hon pusi itum pen ke nangkitidunso ya. Kosonsi nangpatherak longji ma, nangpachethang tak longji ma laso aphan. Lasi khei no bang ke komane political leader tahai, komane officer tahai, komane contractor, komane business, komane gaonbura tahai, komane hamphang asong tahai, dolai saja dopiklo. Seta itum chepakeng nangji adim ta do. Halaso aron pen itum chepakeng kona. Kadokave aphan neli chiningri abang ke. Lasi non nelitum pen abang ke arloso aphan ribomlo. Lapen pini amon itum memorandum submit-ji, district administration hoi pen aphansi nelitum pipo. Labangso memorandum pi abang ke nelitum abang ke laso case aputhak abang critical pi, aphansi nangthan. Anuttin si teno than jam na rat ta chini kapado alam kali. Laso ghotona mate laso alam ke abang ke, komane si laphan ponlo, nelitum kachini alam de labang ke. Nelitum dan mek hini pen pu abang kali lang, ta alam enbomsi kachini alam labang ke. Komane si alangphan ponlo, haladak pidamlo, lapen laso video pensi alangphan pachitulilo, pachituli pensi labang ke komane komane aphan her hap pen tangka en-ilo. Tangka kepi ta dolo. Tangka kepi ta dolo. Asap o asap a kepi chokche chet lang. Halaso kechokche kachinghon un-e latum angbong chetonte pusi. Laso video abang ke viral pusi nelitum aphan abang ke nangthan abang dolo. Amo laso komatsi nangthan ma ta mo apor itum kadokave ta chiniji. Lasi rat atum abang, itum abang non ma lahai video abang, akhei no abang share sedet ra. Uve kimi aphan chematha ra, share sedet ra, bon ra. Itum komat ma kangsai nangji aphan ingsai ponvet nang. Komat ma kechokche abang aphan itum jong ponvet nang. Pini penap ke arloso aphan kelong kenangsot, pinso aphan ke non ma hek pulote itum la kelong, itum arloso non ma avela. Lasi neli kadokave aphan chiningriji arloso statement itum kenangsot. Arloso statement jongsi longlo pulote ladak kadokave ta chini phrong pu komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Arloso aphansi chokche pulote arloso aphan rat thurpak itum sai nang. Apinso si chokche pulote apinso aphan ta itum rat thur. Apinso chokche ke la non video te ko chinilo he. Ta aning hangsi choklem ma, komane si ke kethon dam ma. Halaso alam itum matha dam nangji. Lapen kosonsi laso arloso la video chituli longkoklo. A video chitulile kosonte arloso statement mesen tahai. Non ke a video chituli loge loge pulote la film. Lake bang aning hang. Lake tangka chohang nangji aphan. Komane komane itum nangthanlo. Laso video ke amethang si chituli pulo, alangli 1 lakh pensi chojor pu alam ta do. Ta nelitum lahai alam bisas ingtungte lang lake aphrai alam mati di. 1 lakh pensi alangli komane aphan video chojordetlo. Laso 1 lakh video chojor pensi hala kenamdun abang si pa-viral lo. La kenam ke-endun kenamdun atum si anu kaprek lang kong angbong middleman dolo. Middle girl do tahai po, ni middle woman do tahai po. Di. Lasi ilitum labangso case abang ke arleng kethe pu aphan ilitum kejong urin pu nai aphan kali. MLA kemethang kechokche apot ke lake rat aphansi chepaklang dak lo, lake choklo. Hala anta kafi lo lake. Lapen arloso amethang a-character loose ke amethang masi lake video si confess lo. Neke inut character less arloso, neke bajari arloso, neke rendi pi puke alang video, kat alang choklem bom ahut pen video katili pusi lake klangdak lo. Itum charju si jok lo. Charju jok lo lake. Lalo pulote non itum ke media atum aphanta penang an comment do, media atum, Karbi atum media atum people, media pi hai dia. Media atum ke genuine news kipi on atum a-case abui lo. Nelitum si chinilo. Ahok ahok a-news nangpipipo, latum aphan FIR pidet. Laso nangse lo si pini penap ke media atum ta chiri nangkok lo. Latum ta rule and regulation do ke. Media puli le ajat a-news pidun ra ila kali. Laso apotsi media atum ta pini ani da, rat atum kipu. Media atum aphanta pu le ave. Latum ta ba methang protocol ji maintain lo. Apor te ba ajat a-news ta pipo. Media atum pipidet pule pa latum ta tangka choyang chong lo pu. Are pirthe along tangka pen lok le monit atum kam klem kali. Komane komane keklem chokchedet apotsi keklem le atum ta nong dodun rapet ti. Ta labang itum public atum hedi, la matha nangne lapen lason, pilo, misbehave dun nangne. Jate keklem atum si chinilo ko-an ma keduk kesung hedi. Nelitum aphan son son ne nangchini atum si ke-ong lo, nangchinine atum abang ke nangjongpo nangpupo. Itum ning oi-e, choklo nangpuno nangjonglo nangkipu nangle ding mong ante di. Tame apor lo pate itum chinipo, non labangso video langno tame. MLA kehai pen non, halaso advisor arloso pen non. Apor lo te komatsi chok chokche itum rat si chiniji. Hala along abang itum inghong dun nang. Non nelitum akam ke, laso case apuda kopi koson. Hala abang kangkrung kangsai masi itum inghong nangpo. Lapen nelitum dak do ning koi angbong si nelitum pilo. Laso angbong si mane clarify kachipiji aphan. Lasi nelitum ke ahok nangtum ate platform si nangchethan mani dak Chukang TV chuke soi pu alam ta ave nelitum ke. Lapen laso angdeng ali non laso angdeng abang ke Chukang TV Chukang soi kosonte hala video pa-viral re non si nelitum tip rong aphrang ne kolo. Non ke video ke thangphlo pi ke nelitum pi kam lo kan tip lang ke. Lasi a-Chukang TV ta la photo viral helo Chukang TV lo, a-Chukiki ta la photo viral helo Chukang TV lo. Si rat atum ning pasamon, lasi pini abang ke nelitum puji abang ke. Laso a-photo a-video ke share abang ke, lake komane MLA kali komane arloso aphan pu kalilo lake. Itum pu kimi aphan matha ra. Itum pu kimi aphan matha ra laso video abang ke, ke share, ke upload pon anta itum pave pon en na. Konat ma kachingsai nangji adim hala chingsai ave na. Kechokche abang pu abang pi aphan itum ne ave na. Seta la video, kisuman a-video ke non ma langno dak aphan ya. Internet along ta itum chethan na, internet along ta non ke itum kelangno video ke sob ban. Itum isi arta chipipe dak langno non ke. Ante itum ke lake, itum ke itum a-platform mati. Social media itum a-platform. People itum laso apot ban lo ke badet ke. Itum pilongdet, viral longdet. Lasi mo in future ke itum laso case ta kedeng itum kesung kolok tahai. Thema digital ahormu komat itum non ko pheda ta kolok tahai. Hoko ahut ke itum kachira pi pasung tum di. Lasi lake anuttin ta itum arpu che-en na, laso bang su bang pavir na. Komane MLA aphan ta kebosai puli, komane arloso aphan ta kebosai puli, komane alam kadu pen kali de anta, nelitum alam kadu tu alam kali. Nelitum ke nangtum a-request, ove kimi aphan matha se na. Non ke mahang thek pen ta phone. Non ke ingdoi te laso apot, ingdoi te laso video therak meme. Nelitum api apo atum aphone ta hedi osomar atum ta nang-en det. Passport anuttin mane itum chelok thekthe. Lasi choningri abang ke, lahai video, photo abang ke itum pavir na. Kangsai nangji konat adim itum kechokche atum aphan ingsai vet na. Labang nanglitum aphan ta nelitum sitame nangchethanlo. Lapen ilitum hala Mohedong, neli kipudam hala angbong komunit atum di, angbong komunit atum abang ta nanglitum jongsi laso alam abang ke ahok pulote kechotangdet anam along abang ke nanglitum son abang ke anu kaprek aphan klemri. Anu kaprek aphan klemri. Athe therak ingtungte pu ajoine si nanglitum aphan anam nangpi-etlo. Laso anam nangkepi ateng pen nanglitum angbong alam chak abang anu aphan chipitha. Arleng the pu aphan chot kali, arlengso aphan nanglitum aphan chipidun. Lapen pini laso channel pini ilitum puji abang ke. Non ason son MLA, MLA kehai ason son anu kaprek. a-officer, anu kaprek arleng athe atum ta kachematha ave aron do pulote nanglitum ingtonlo. Non ke kachesong, bang adet kachesong ta, non ke phone o thek krai ko social media adin ko lo ke thek aden akai pen aklo ko. Bang adim kachesong ta non ke thekdun pen charlidun pen non ke dak Karbi Anglong ta chesong lo titi dukok lo. Lasi lahai nangmethang aman aphan chepacherakhiji, lahai kesung pen joi pulote non keklangklelang, keklangtang along pen nanglitum nangmujum prak ra hedi, labangso asai, lason asai langno kachomatha abang nanglitum ington. Athe dopik lang nelitum along nangkelele, ta pini arni nelitum pi apotlo lahai bahai det. Social media pi apot nelitum bahai ra pipe, social media along pi apot nelitum ningje he det ti. Nanglitum ta isi angdeng alongsi do. Nanglitum ta arleng, nanglitum ta Karbi. Laso apotsi kachingvai, ye adim chingvai nang, pusi nelitum chingvaipo, haladak pusi nelitum kadokave ta chiperere, lele. Social media pen nelitum chiperere ke. Social media pen nelitum chingsai se ke. Nelitum kachingsai nangji adim do. Rong asar along, rong asar along atum ta im dampo. Sorkari gaonbura along ta im dampo. Customary court ta im dampo, judicial court atum ta im dampo. Laso si nelitum chingsai dunpo. Nelitum methang asong pen, nelitum lahai ke, nelitum risk en-e. Hoi, nelitum law and order pen nelitum enji. Lasi nanglitum non kedotang ta kachomatha bom atum ta ingtonnon, laso asai langno abang ke. Lapen arlosomar atum aphan thek koi puji, arlosomar atum abang la tangka kejoi kedun thap kedun phru labang, lahai pen hedi bang hem arit kepri, lahai pen abang ke nang ingtonnon arlo atum. Nangtum ko-ansi lahai pen asai nangtum chepareng det. Nangtum ko-ansi lason pen keklem pen nangtum na kecho det. Nangmethang aphan chematha lo nangne, society aphan chematha tha, nangpei nangpo aphan chematha tha, khei nongri aphan chematha tha. Non pini laso arloso ta kacheplang theklonglo po. Kacheplang komatne Teronpi tahai, komatne Englengpi, komatne Timungpi, komatne Ripi Terangpi tahai. Ta arloso mati la, ta Karbi bola. Alang kachoplang alongsi kadokave laso arlo atum ta therak dun melo. Laso athak si MLA ke hadan thakthak lo. Alangli inut political representative thedung abang. Alangli laso asai alangli inut kachomatha pensi alangli a party pen non, aja pen non ta alangli ta therak nang, kadokave dokok lo. Lalo pulote nanglitum kachomatha aphan chelarnon, nelitum abang ke. Lason abotona, lason akesung, lason ok langno, alam pi abang ke, pini pen bang lason theklonglo jok ko nangpo. Damtang itum bang asin ne bom bom mati, non methang ko chenep longre. Ke kacharli pen apotlo, charlidundet apotlo. Laso kacharli bang pavedet nangji pusi itum ka-viral. Photo langno video ka-viral bang itum bon na. Komatne like comment long nangji aphan kali. Komatne Facebook pen poisa long nangji aphan komat thari. Lahai kaheno pen kakomai, lahai kaheno pen like comment kelong ke lake. Bang aphan kali methang akhei si video, methang life si kachepaborbad lake. Lasi nelitum ahin pen ke lasi pulo. Nelitum DC aphan sami panongsi isi alo pilo, mane laso a-case along proper investigation nangji. Proper investigation nangji pulote alo chokche ma, pinso si chokche ma, mate latum aini kechoklem chokche longlo, komatne dolang ma, halaso abang chini nangji, ansi itum jongdak thekpo. Ta pini penap ke ma, jok ahong lo thon le press meet do ta itum jongdak thekthedet. Ema arloso aphansi itum longle, arloso statement itum longle lang. A-video lang aphansi itum angbong chethan sai dolang, chiri sai dolang, methang angbong chethan sai dolang. Neli Supreme Court kali, High Court kali, Judicial Court kali, ukil kali. Neli majong ta kangsai pitak thekthe. Sa pini arni abang ke, neli men tokdak tokdak, itum organization tokdak tokdak si rat atum kipi. Laso pidet pole neli ning oi kali kipu kali he. Chok kapinon, itum thanglam ave. Labang ke sitame lason kali itum kopima keklem nangji, kopi angdeng si pale nangji ma hala si rat ke itum nangji. Lapen lahai alam kelang abang ke komatne komatne political party interest eno nangji hala kali lake. Lake political party pupu atum le jat a political vang non ta, laso interest si enji, laso benefit pensi netum politics party pe la kamatha abang chokche. Athema lahai ke itum party dhorom song ajat si punang ne. Kaheno ahormu lo pote kaheno abang itum otvet thek nangji. Hala si nelitum pudamji. Lasi nanglitum channel angbong pini pulo, kadokave rat aphan ta choningrilo, nelitum aphan jongsi nanglitum kacherapji aphrang dolang, kachinghonji aphrang dolang, klem rapet nangji aphan aphrang dolang pote, kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum ahin pen choningrilo. Laso video photo langno abang ke, komatne aphan alam ko adude ra, itum uve kimi atum aphan matha ra, pina an abang ke labang ke, ka-viral abang ke ington pon nang. Lapen kethe keding atum, sakuri keklem pen chelo contract business, arleng kethe, leader toktok atum aphan neli pulo, nelitum along ta record kave kali, a record nanglepik, nanglitum kachomatha ver atum ta, non labangso video, non laso asai langno anong dunno pen nanglitum sitame kamatha chelar pon. Kamatha chelar pon non, choklem bom atum sitame ington non. Nanglitum kachoklem non labangso video ka-viral, laso video ko kachepass pupu pupu atum ta nanglitum a-leadership ta kemesa atum kali. Neli pudun ke. Chejongji pute itum chejong hai dopiklo, sitame itum non kachejong apor kali. Kachejong apor kali. So-arlo amen pen itum aphan ke nangpathuji. Pini arni so-arlo alam keloksi ajat along kapathuji. Politics ahin non, business ahin non, ajat ahin non ta so-arlo aphansi nelitum aphan kaita nangpathuji. Lasi laso abang ton non. Pirthe along so-arlo ta le do nangji, sopinso ta le do nangji kali. So-arlo ta do nangji, sopinso ta do nangji. Ta mesen mesen do nangji, choklem do dam abang iri ke alam ipi. Kamatha thek ajat along iphu tarlok nangpi. Kaheno tovar pen itum do nangnelo. Kimi ajat sa sak tu beda khei longri. Ainglong khei apotsi itum do pame nang, choklem chodam le do nang. Lahai sai langno abang itum along pado nangne. Ta pini penap ke ove kimi atum ke, ove kimi atum khei no khei dopiklo. Lapen so-arlo atum non son kachongdat amen pen damjui. Kachongdat amen pen dampo, hadak chidamlo, kachongdat amen dampo, komat ne lang ne chore bok tamo dopik. Halahai pen ma kosonlo itum chepajok ni hala kata itum kenangsot. Lasi pini arni MLA sir, alangli kachoklem ma ke la chokche pilo neli rui rere lo. Kechokche ras theklong mati. Laso kechokche apot ke alangliphan abang ke lake saja pinangpo labang. Laso saja pi ke lake itum public ke already pilo. Non ke alangphan online pilo, law and order cholo, ain pen cholo. Laso ain pen abang ke lake itum pressure pinangpo. Di, alangliphan MLA lapu pen suntuk nang ta itum rat demand ada chot. Hadak procedure do nanglang. Lahai pado-i aphan pute itum pressure pinangpo. Halalo. Lapen la video pa viral pen do chokche lang pute kasan sai adim do. Lasi halaso video viral re laso si itum kachingsai itum a-court do, court, customary court do. Rong asar do, halatum chingsai bonai bono. Tame latum tame thang ajakong chitini bu amat, tame thang ajakong amat pavirdet amat. Public aphan social media viral bidet ma methang ajakong ma kam bidet. Halahai lo si methang ajakong di chini nai ko adim halahai lo. Ta itum methang ajakong di July 2 masi non abang ke. Methang ko chipong irap sai. Halahai lo lasi neli chiningrilo. Labangso channel pen, labangso alam ke abang ke. Itum keklem nangji angdeng do pote klem pon thu nang, sitame viral abang ke itum ington nang. Lapen keklem nangji adim konat nangkele nangji abang ke non abang itum arloso aphan long nangji, laso arloso aphan itum ta ri bomlo, kadokave ta ri lapen nang, lason arloso atum aphan itum pavir nangji. Apinso aphan pavir chot kali, arloso aphan ta itum pavir vek nangji, lason atum aphan anke. Te lason ageng dopiklo. Lainuyat kali dopik. Lasi lahai atum aphan ri ta ri nangji. Alam ke la. Lasi tike putu doji ason avelo, kadokave ta rat ta chini phong lo po, nelitum hoi comment pen abang ke lalo. Lasi kadokave aphan tame, Karbi Anglong arat aphan tame nelitum aphan keder kachonghong nangpo diya non. Sa pini apor abang nanglitum pen nelitum alamthe ke lahelo. Lasi kangsai abang ke nelitum methang un-an nelitum klem pon ber atek lasi nelitum abang ke ingsai ponpo, aron adang pen apor abang ke inghong nangpo, pen apor abang ke kadokave arat ta chiniji. Kopi koson pon abang ke lake rat ta chini nanglitum chonghong. Hala pen. KAAC Chairman anparta Korkanthi Constituency MAC Raju Tisso alongle along keche aso atum longle ahemphu do chinilor penta beha amen pen kedo bor-iji aphan kabor-i. Pirthe monit nangkechan kejar ahut longle phelang kacheraikom kenangsot. Methang Karbi akhei angbong ta longle kave ajok ingnam keparo ingnam raikom alongle keparlo ajo aja dothip tanglo. Bangso apor ahut non malom Karbi Anglong sitame penang an keche kebe aso atum beha bepar amen pen Karbi Anglong arlo nangkelut aphi ong bat ong asonsi thekpon longlo. Bangso varsai kimi kecho-enji aphan ilitum Karbi akhei kilu kelom kedokdet arat pu mathasi tangka suri suri paklanglote longle sitame Karbi Anglong ke longdamji pu avarsai kimi kecho-enpon asonthotsi pini niphai 16 Nomati constituency keparlo Den arong Lele chot tovar krongphli ari Den Terang arong adung het KAAC chairman anparta Korkanthi Constituency MAC Raju Tisso alongle along sitame longle ahemphu aphan parjujepin pen komatne banghini abangphusi bangso alongle along kepekpon pusi beha klembang Mohejudul Islam pen than pachinipon. Bangso sai angdeng chedengpon Karbi akhei angbong kaike akeduk akesung angbong along karjapdun klok khei amoi arbong mate Karbi Lo Charli Asong KSA Ajai Rongchehon lapen ari sangho atum pen damsi bangso adim along pen pini angbong cheterekponji aphan sodak pen than pachinipon. Tangte beha amen pen kevang keche kebe aso lapen ilitum asong japo atum kaningje alam le arjupon sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Ilitum KSA mate Karbi Lo Charli Asong lapen itum la jasemet pen pherangke atum pen ladak nangkehumri nangkok ke lahelo, dak Dokmoka pen Den Arong adak ladak isi chek bepar beha klembomlo ladak, non itum kevang nangkok alamthe abangke ladak abangke non abangke laso alongle ahemphu labangke itum Karbi lo mate itum council along chairman pusi itum chiniponlo, lasi alangli pen chingki kepin pensi pini ladak chek abeha bepar abangke daksi stock bon mate hem kekim lapuson ta theklonglo. Amatsi nelitum KSA pen tame nangpachinilo, itum pherangke atum pen jokjai itum chingki chingvaisi pini ladak abangke vangsi ahok lam chinisi ahok lam chini-et pen arjulong-et pen abangke pini nelitum dak abang ahem tame priponlo lapen dak kedo-an tame pini angbongsi dak abangke chetrekpon lap nangpo pusi nelitum abangke alanglitum aphan thanponlo. Si labangso beha bepar klem ke labangke nelitum kachini ateng ke mate alangli nangchethan ateng ke lake itum Doboka pensi vangpo, Doboka ahem labangke Mohejudul Islam pu lasonsi amonit amenlo. Si labangke nelitum ahin pen tame lake chedondelo, lake longle kepekji pu abangke KSA atum abangke Karbi akhei aphansi karjaplo apotsi jasemet pen longle phelang abangsi itum aphan aron re pen nangkedothipji pu abangke nelitum ahin pen ta chedondunde, laso ajoinesi nelitum ta ning kipung pensi pini vanglo, vang pen abangke dak ke pakhali aphansi nelitum abangke pini pen abangke apor abangke mane kepakhali aphansi hukum pidetlo. Lasi alanglitum hem ta chipri bomlo. Si ladak abangke dak hopta bak dolo pusi nelitum aphan arjulonglo. Lasi laso alongle along abangke pini arni an ta Karbi atum abangke chikai si midu ta longlelang lapen dak dono isto laso chek abeha bepar klemvoi puta ahemphu atum pen hukum ta pilongle. Lasi lahai hui pilongle apotsi nelitum ahin tame labangke alanglitum aphan cheklemvek atum aphan abangke so dak pen pinremsi nelitum alangtum aphan abangke dak pen masi arplung pinlo. Lasi non neli isi abangke pu-ithu abangke je itum non ason lason beha bepar amen pen Karbi atum tame jasemet pet itum bangke itum aphan longle phelang abangke pekpedetsi keme pusi neli ahin pen pachinipo. Kopima pulotangte itum dang jongsi longle batai si peklo pulotangte bangke itum jasemet pen Muslim akhei atum ke lake pijo pijo pen alanglitum list pu amen pen sitame dochet dochetpo, mo non aphi abangke dohup titi lasonsi theklong. Itum Diphu along sitame theklonglo, Diphu Rongnihang along akung an sitame dak Muslim atum pini arni dopik hadak, Karbi atum alongle lata list pu amen pen chetokpo, pini halatum abangke ahem kecheng abang edon hem chikimpo pen chehangchet chehangchetpo, pini abangke dak ke suri suri, pharo pharo amonit si dokok ti. Lasi lason itum dak ta jasemet pen kachere me-ikji aphan abangke itum beha bepar akeklem amen pen tame itum dak lang charidun nangji pusi neli ahin pen pu-i. Je kalili kalanglang itum kaprek ma longle haihui abang pitap nangne, lalo pulotangte itum akhei tame kopilo mo non aphi sungsedet nangji aphan abangke itum non pensi kachere me-ik dun nang. Lasi nelitum ahin pen tame pini dak pherangke lapen itum song KSA song pen vangsi dak abangke pini nelitum abangke alangtum aphan ke tharli philo, arplung philo, labang itum isi Karbi atum ta ning karonglo, itum ning isivet do ajoinesi pini pherangke pen chenglo itum song do-an pen chenglo abangsi alangtum aphan dak abangke itum abangke arplung longlo. Lasi KSA pen chunini abangke Karbi Anglong along atin do-an pen sitame, atok ano do-an sitame itum bangke aphan longle kepek abangke kheti amen pen o, beha bepar kepek amen pen o, labangke itum pipedetsi akeme ma pusi neli ahin pen ke pulo. Lasi kaike tame laso apot abangke itum cherok tok nangji, batai si kepilote itum kachelong abang sungkrung asonsi mande, pini ta dak alangtum abangke dam ingtungte pin asonsi theklong dak. Sitame itum abangke pilo ningpung ningkang chepaklangsi alangtum aphan abang pilo ingsamjin abangke padamlo. Si pini abangke itum dak angton chelang pen dak abangke damlo, non gari hum dolang la thapbomlo, la thaplo puta dak abangke totally si pini angbong ke khali lapo, hem ta non chipri laplo, laso tanglo putangte dak ke penap pen jongsi alangtum vanthudet dokoklo putangte labangke itum la-an sose si alangtum aphan abangke step abangke angsong an tame itum dengpon nangkokpo. Lalo. কৰোঁ। মানে ধৰক এইটো এতিয়া আমাৰ চেয়াৰমেন ছাৰৰ মাটি হয়। মানে একজনে কৈছিলে, মানে কিহৰ কাৰণে ধৰিছিলোঁ। আহিবলগীয়া হৈছে আমাৰ আপোনালোক সংগঠনে? মানে মই সোধা নুসোধাকৈ ছাৰক মানে ইয়াতে বাঁহ পেলাই আছিলোঁ। আৰু কিবা থকা কিবা ঘৰ বনাইছিলোঁ। Without information দি কিনে আপোনালোকে ইয়াত মাটিটো দখল কৰিব নাই, বিচাৰিছে? দখল নহয়, মানে কাম কৰিবলৈ আৰু, মানে ভাড়া চিষ্টেম ৰাখিবলৈ আৰু, এইটো আৰু। কথাটো পতা নাই তেওঁলোকে? মানে কথা মানে, একজনক পাতিছিলোঁ, মানে ছাৰৰ লগত পতা নাই আৰু। ছাৰৰ লগত পতা নাই। সেইটো কাৰণে আপোনালোক আহিছে, মোৰ একজন মানে কোন, কাৰ লগত কথা পাতিছে আপুনি? এই দুজন আছে, নামটো কি নাম আছিলে মই, আচ্ছা, নামটো পিছত ক'ম। তাৰ মাটি বুলি কৈছে না? নাই, তাৰ মাটি কোৱা নাই, মানে ছাৰৰ লগত কথা পাতি, মানে আমাক মানে ভাড়া চিষ্টেমত দিব। ভাড়া চিষ্টেমত দিব আৰু মান্থলি চিষ্টেমত আৰু। পিছত আপোনালোকৰ ছাৰ আহিছে, মানে আপোনালোকে মোক বুজাই কৈছে আৰু মানে ইয়াত কৰিব নালাগে, ছাৰে মানা কৰিছে। সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ মই কথা মানি মই এইটো পূৰা 2 দিনমান লাগিব, বাটো ধৰক আজি আৰু কালি শেষ হ'ব, ঘৰটো এতিয়া ভাঙি দিলোঁ। আৰু ইয়াতে মানে ছাৰৰ ইয়াত নকৰোঁ আৰু, মানে ছাৰৰ পাৰ্মিশ্যন নাই আৰু। আৰু মোৰো ভুল হৈছে আৰু, মানে মাজৰ মানুহৰ কথা শুনিব নালাগিছিল মোৰ। ভুল হৈ গ'ল এইটো। কি কৰিম আৰু, মই আৰু ছাৰো ডাঙৰ মানুহ, ছাৰৰ ওচৰত যাব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে মোৰো ছাৰৰ ওচৰত মানে ভুল হৈ গ'ল আৰু, ছাৰৰ মাটিত নোসোধা নোপোচাকৈ মই বাঁহ পেলাই দিছোঁ। সেইকাৰণে ময়ো এনে এতিয়া কি কৰিম আৰু, মাজৰ মানুহে মোক অলপ হৈ গ'ল আৰু এইটো মিষ্টেক। এনেকুৱা ভুল আৰু মই আগন্তুক দিনত নকৰোঁ আৰু। আপোনাৰ নাম কি? আমাৰ নাম মুজাহিদুল ইছলাম। ক'ৰ পৰা আহিছে? ঘৰ ডবকা। মাজৰ মানুহ কোনটো নাম কওক? এইটো নামটো পাহৰিছোঁ। নাম নাজানে? পাহৰিছোঁ, পিছত লাগিলে আমি কৈ দিম আৰু। নামটো লৈ। Indigenous Agriculture Farmer Producer Company asai hem kangpupon. Tharmit lapen hanso aduk kaselam pon avarsai longponpo. Chiti niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha Bihenru arong along isi industry mate Indigenous Agriculture Farmer Producer Company asai hem kangpupon. Indigenous Agriculture Farmer Producer Company asai hem kopi ajoinesi kekimpon ma lapen kopisi rat atum varsai kelongji ma. Lake jasemet chotiki arat atum aphan isi varsai kimi kevanpilo. Labangso varsai kevan lake rat sai klembangphu Sanjoy Timung pensi bor-i pen labangso asai hem vanlo. Ongdung arat atum sakuri longji mane pu pen penang kecharli nathu chihungdunpo mo kejut ke BA MA lenak pass sita ajat avarsai choklemdun thekthe lapen angtan kachongdat damji aphansi mathadam rong lapusonsi ke-ong. Non labangso industry kangpupon lake chotiki arat atum methang ajakong ave pusitame kecheng pen sai kachoklemji aphan anta KAAC ahin pen kedamtang arni anta chotiki arat atum aphan kerappon avelang. Lasi pining pen KAAC ahin pen chotiki arat atum aphan tame isi budget bipon asonte rat atum chotiki sungsedetji pusi rat atum choningripon. Katiki nangji lake hanso, tharmit lapen golmoris pusi pachinipon. Labangso asai along ongdung ariso ejang atum sai choklemdunji aphan varsai do. Pini labangso jaimek kedengpon along aluhi aman peng pen kachetongdun Doctor Jirit Hazarika, ex Director of Reserve lapen ari sangho atum chetongdunsi hanso tharmit kosonsi katiki nangji ma pu alam sitame thanponsi mesen pen mei pachunponlo pusi pherangke pen birta longpon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Vothung Aji ahithi adung Rongphar Car Wash kimi kangpupon. Kedamtang Chiti niphai 15 arni Parokhowa ahithi adung Krongpli atovarpi ari along Pator Timung arong amekar Pandit Rongphar lapen Kasang Rongpipi atum asopo akebisi Madhop Rongphar ahin pen Rongphar Car Wash akulat kimi kangpupon. Bike, car, truck pen chenglok penang an ahem konglong keter ke-er pen kecham mate kepangthir akulat penta ale longponji pura inut Karbi ariso arta ningkan 28 sose abangphu Madhop Rongphar ahin pen beha bepar anat kengkam chejorponsi KAAC aboreng choton lokle pen amena ajakong pen charjapponsi beha bepar anat kengkam kimi kachechor ponthu. Alangli lo charlibom apor ahut tame Diphu arongsopi along Karbi Lo Charli Asong along klemdam pen khei apharman aphan kesung keboi along karjap apor ahut tame penang an khei apharman along klemdam pon pen puthot beha anat kengkam chejor ponsi Parokhowa mate Buthung Aji ahithi adunghet kedo Riso Rongpi arong adung along local avo lapen broiler avo akulat ingpu pon pen arui tin ahithi along tame local avo kejor asai tame klemdam ponbom pen puthot pini Chiti niphai 15 arni Rongphar Karbas akulat kimi Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti arideng pen pangpu pon. Halapu kulat kimi aphan Karbi aron atang pen thanthili ase tame arkli pon pen hirjume chohang pon. Rongphar Karbas ahemphu ahin pen Buthung Aji lapen Den Arong ahavar kedo-an tame Rongphar Karbas along nanghumri pon pen neliphan tame ardi nepiduntha lapen neli keklem kedam along hirjume nepiduntha pusi choningri pado pon. Halapu bike kecham anam tame 100 lapen car pulote 300 anam ansi pathik ponlo. Laso along banghini bangkethom abangphu tame Karbas along choklem chodam avarsai tame piponpo pusi than pachini pon. Rongphar Karbas kangpu pon along Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen Dokmoka Forest Western Range a-Ranger Harlongbi Rongphar, Lokso Tokbi arong asar Babu Tokbi lapen rat sai klembangphu Rustom Thangso pen chenglok ari sangho atum chetongdunsi kangpu pon along ardi pidun pen hirjume pajir pon. Den Arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Parokhowa ahithi adunghet labangso Rongphar Car Wash pu labangso pini opening ponlo. Lasi alangli labangso car wash ahemphu abangke Madhav Rongphar. Alangli labangso kithurmi youth a-section atum aphan bepar beha kosonsi klem nangji ma pu labangso youth atum aphan kangthur pon, labangso asai keklem pon abang mepik alam lo. Lasi non ilitum Karbi Anglong along youth a-section atum kaike sitame voreng avarsai aphan kachotonding labangso abang ilitum matha thedetsi bepar beha abang ilitum pachihung nangji. Bepar beha jongsi pachihunglo pulo tangte ilitum havar sitame develop po. Lasi non penang an youth atum labangso section atum abang labangso bepar beha abang chihung ponlo. Lasonthotsi pini dak Madhav Rongphar akehai sitame bepar aphan alangli aning dokpik, aning hangpik keklemji aphan. Laso ajoine alangli ladak car wash sitame ingpu ponlo. Laso car wash alogot alangli akaprek kaprek abeha ta klem pon. Dak vo kejor pen chenglok kaprek kaprek adukan bi pon. Labangso kebi pon asai keklem pon abang mepik alam lo. Lasi ilitum kadokave sitame alangliphan choro nang. Lapen ilitum dak Den Arong Parokhowa ahavar kedo arat atum sitame ilitum kadokave ta support dun nang. Lapen ansose padevelopji aphan. Lapen labangso alangli keklem pon asai along kapacharli dun thuji aphan youth a-section atum aphan ilitum labangso awareness sitame pi pon nangji. Lapen labangso keklem thek apot neli ahin pen abang suri suri akardom pajirlo. Ansose alangli labangso a-car wash ke opening pen chenglok labangso beha bepar keklem pon asai keme keklem pon along abangke neli ahin pen sitame suri suri arnam ahirjume hangpisi alangliphan kachoro pajirlo. Choklem chodam kadokave rambeng pilongle, rangphan pilongle pu laso albung athe. Tangte jo machine tame, engine tame, kadokave tame sita jo anam adak atur pen choklem thume, chodam thume, mane laso aphan an. Lakha 21 Borjan Karbi Aron Barim Karkli Amei KAKA atum kethirthip adim aklong aphan pini tarpangthek anujok kesompon. Kedamtang niphai 7 Chiti achiklo Lakha 21 Borjan constituency keparlo Upper Hidipi havar Longboi Timung arong along thihek pen KA KA mate Karbi Aron Barim karkli amei atum pen karkli kephejo adim kethirthip donangji pu pen pini Tarpangthek anujok sompon. Bangso amei along aluhi man pen Longboi Timung, SGB Mojari Timung, Borjan havar amei pen kongchunbang Jonasing Tokbi, Borjan Jutang havar amei Bidisar Sing Timung, Karbi Aron Barim karkli amei Julising Terang, Bidisar Dhonsing Teron, GB Mojasing Rongphar, Rongbe Rongtha Kurusar kehokpon Longki Teron, Horbong Arnam kipupon Biking Teron, Rong Asar Sing Teron lapen prekjam arong pen Rong Asar lapen rat asai klem atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Karbi Aron Barim karkli amei Borjan along tame methang karkli kephejo adim kethirthip donangji pu pen Tarpangthek nujok somponsi Horbong Arnam tame puponsi thang kebeng kephan ave saiphun saidang pusi kapachinipon lapen KA KA atum akemangpon lake karkli kephejo ahemtun kimponsi kethekthe kachinine atum aphan chethan chimum school asonsi pemanponpo. Karkli kephejo along kopima kethekthe kachinine ason an tame ladaksi chethanponpo pusi ningjepon. Lapen school along thanbang asonsi ladak tame karkli kaphejo thanbang mate kurusar tame biponji pusi ningjepon. Lapen labangso adim along karkli kaphejo along kenangsot ke-enpon ason amung tame sonsi ponji pusi ningjepon. KA KA atum aphan longle adang kipipon lake chiri 20 achetai adang piponlo. Lapen labangso alongle aphan kopima keklem nangji asai along kepachundunji aphan sorkar along kachingki kachethan kacherap kachetodun CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Borjan EM Surya Rongphar atum cherap chetodunsi kechun angthek asonlo, nonke order kachetok anchotlo lapen labangso alongle nelitum kelong asonlo pusi ningjepon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini la havar amei a-symbol ke-epon pini pen kechenglo, lasi ansi neli ahin pen ta kam kacherapdunji aphan bor-ipo, neli rong tebok hetlo po, lasi neli ta un-an ason rong asor pen mai kam tame ajat tame kacherapdunji aphan bor-ipo. An.